Good morning po. Mapupula po. Pakwang lalasang ubas. Lalasang ubas, madam, oh. Ayan si madam, oh, may benamano. Ibiyak tayo, madam, oh. Pakwang lasang ubas, legit to, oh. Ayan po, oh. Napakatamis po. Benamano po si madam. Pakwan lalasang ubas. Ay si madam mo, benamano. Susuki ko po yan. Napakaganda. 1 minute lang, madam. Madam, thank you po. Sa ulitin po. Yan po, may benamano na po tayo. Pakwan lalasang ubas. Minsan lalasang korneto. Ano, punong-puno. Maubos yan.